Alor, dan le vol de seki ti vini samdi, nou finn detekte de ka pozitif, e sa de ka pozitif la, nou finn izol zot, biensir, zot finn vini pou res dan enn lotel, e kouma dan enn lotel, zot ena bann provizion, kan nou gard, zot ena enn ka ki detekte pozitif, nou izol zot, nou gard zot, zot res an sam ziska ki nou fer enn sirveyans avek zot, ziska ki zot vinn negatif. Vwala. Dokter Pal, enn pe pli to, Dokter Paradamen fer eta ki ena de ka highly suspicious ki inn avoy Central Laboratory, ki highly suspicious pou varian Omicron. Eski ou kapav donn enn pe detay lor sa? Nou les laboratwar fer so travay an se moman. Alor, kouma Madam Sonoo, Dokter Sonoo finn dir, ki kan nou gagn bann tes, alor nou, nou kontigne fer bann tes avanse, e enn fwa nou pou gagn rezilta, mo panse petet ziska o debi de lane, semenn prosenn, nou pou gagn bann tes lor la, nou pou vini, nou pou dir, nou pa pou, kouma dir, aster la, la, pou petet les nou gagn bann rezilta konfirme pou nou dir zot kot nou ete avek sa. Bann analiz la, li pas dan Grande-Anse. Wi, nou ankor pe fer sequencing, sa de ka ki nou pe dir, nou pe fer so sequencing. E les mwa osi dir ou ki sequencing, ou kone, li pa, kouma dir, enn rezilta ki nou kapav gagne dan 24 er tan, swa 6 er tan. Li pran enpe letan. Parski dan South Africa mem, kan zot ti fer sequencing, sa esantiyon ki zot ti kolekte le 9 novam, zot inn gagn rezilta le 24 novam. Be li pran apepre enn 10 zour a 2 semenn pou gagn bann rezilta sequencing. Be sa de ka la, nou pe fer sequencing, e nou pou gagn zot rezilta biento. E sa de ka ki sorti Lafrik di Sid la, la, ou kone ki bann varian, ki bann... Alor, dokter, nou... Non, sa ki sorti South Africa, sa mo pe dir ou, nou pe run bann sequencing la, me ultimately, eventually, nou pou, parski samdi zot inn vini. Me nou, li pou pran enpe letan avan ki nou gagn rezilta. Mo panse petet li pou pran enn semenn ankor pou nou kone. Wi. Wi. Enn kestion ki finn fer dan lapres, enn madam ki fer so booster dose Pfizer e ki desede toutswit apre. Eski nou ena bann informasion par rapor a sa? Bon, dabor, mo exprim mo sinpati, hein, sa lafami ki finn perdi zot zanfan, hein. Bon, zanfan la, li ena enn, bon, li ena enn maladi, hein, se enn zanfan ki ena enn problem, e osi li ti fer enn operasion kardiak dan so lanfans, epi li, bon, e kan li finn desede, mo pa pou al plis an detay pou bann problem ki personelman enn zanfan ki finn soufer, me biensir, nou, premie zafer, li ti fer so vaksin, avek tou bann obzervasion ki finn fer, a okenn moman pa ti ena okenn konplikasion. Kan finn, ler li finn desede, nou finn refer sa pou lotopsi. Epi anmemtan, le komite farmakovizilans, li osi, li pou prepar so rapor, li pou donn nou konsernan sa ka spesifik la. Ankor enn fwa, hein, se, hein, nou pa al tro lor detay pou enn zanfan ki fek desede. Misie le minis, ki rezon plis bann dimoun ki desede indirekteman? Bon, se get enn kout. Setadir pandan sa semenn la, alor, bann dimoun ki ti, zot ti teste pozitif, me zot dese pa atribie avek Covid. Alor, se le nonb, se, mo panse 23. Parmi ladan, se 15 ki pa vaksine, 20, li plis, zot ena plis ki 60 an, e tou sa bann pasian la ti ena plizier komorbidite. Bon, se ki, pardon? Wi, sa osi, bon, mo pena li avek mwa, me definitivman, nou kapav met sa a zot dispozision. Misie le minis, eski ou ena bann sif bann dimoun ki gagn Covid de fwa oubien plis? Bon, nou tann sa dan lapres, hein, ena bann dimoun ki gagn bann reinfeksion, me ziska prezan, mwa, mo panse, mwa, mo pa finn direkteman gagn, konn enn dimoun ki dir nou, nou finn gagn reinfeksion. Mo pou demann Madam Sonoo, eski set posibilite ki enn dimoun ki finn gagn Covid, epi li'nn geri, epi petet, apre kelke tan, si li kapav regagn ankor enn deziem infeksion. Mo krwar posibilite, li touzour li la. Parski li dezin mansione dan boukou bann studies ki enn dimoun kapav gagn enn infeksion. E sa bann ka osi, kan nou pe, nou dir kan nou fer sequencing, parski sa ka la osi, nou selekte pou fer sequencing, si li vinn dan nou, so it is intimated to us, ek si nou gagn bann ka koumsa, definitivman nou pou fer enn sequencing pou kone ki, eski li mem viris sa, swa li enn varian sa. Me kouma mo dir ou, nou pe selekte bann sample pou fer sequencing, SG target failure, ek tou bann incoming passengers. Apre osi, si kikenn ena enn, bann pasian ki deceased, e bann pasian ki gagn enn possibility of reinfection, se tousala, nou, bann samples la, nou bizin sequence. Wi. Dernie kestion, eski bann dimoun ki mor la, eski nou fer bann sekansaz, Nou fer sekansaz dan enn ki deceased, e plipar, kouma ou kone la, se Delta variant ki overtake nou bann lineage la. So, plipar, majority ki pe circulate aster, se Delta variant. E nou gagn sa Delta variant. Petet, Misie Minis, de kestion. Wi. Konsernan le sekansaz, Misie Minis, pou demande, sa apre 3 semenn, me kouma nou sa apre 2 semenn, pou obtenir rezilta, eski pa reprezant enn risk ki nou dekouver Omicron to? Li parey kouma Dokter Sonoo fek dir, ou trouve, an Sid Afrik, li, so bann sample ki li ti koumans, kone, li koumans fer le sekansaz le 9, ki inn gagn sa le 24, si mo pa tronpe, hein. Li pran enn tipe, apepre 15 zour, hein, pou gagn le rezilta de sekansaz. Lemond inn okouran avek Omicron, kelkepar la, inn gagn semenn. Be nou osi, nou fini koumans fer tou bann tes ki vini, me nou pou atann ki dan enn semenn, nou pou fini koumans, nou pou kone, hein, kot nou ete avek Omicron. Wi. E apre, kouma ou pe dir, eski li enn danzere? Parski kouma mo dir ou, sa tes PCR ki nou pe servi, li detekte viris la. Li detekte viris la, savedir nou pou kone ki sa dimoun la, li COVID positive e nou pou fer so tretman. Me eski li enn varyan, sa non, sa sekansaz pou dir. Me si nou ti ena enn test platform ki kot nou ti pe dir nou pa pe kapav detekte sa viris la, lerla li ti pou bien danzere. Me sa bann current platform, li detekte viris la, nek ki tip de viris, ki so lineage, et cetera, pou sa nou fer sekansaz. Wi. Petet enn dernie kestion konsernan fermtir de frontier, nou kone ki ferme avek Lafrik. Me kifer pa ferme avek bann lezot pei kot zisteman ena sa varyan? Eski pa ena koerans kelkepar? Wi, mo zis retourn lor kestion ki ti poze avan, dabor, pou dir, eski ena enn danze, hein? Nou tou kone ki avek vaksin ziska ler, avek tou bann prekosion ki nou pran, mem nou gagn enn ka ki pozitif, varyan ou pa varyan, li bizin izole, epi li fer so tretman pou li geri avek lavaksinasion e tou. Vedir nou ena enn proteksion, hein, kont sa varyan ki nou apel li, ki mintnan, avek letan, li sipoze pou dominn varyan Delta. Si nou pran bann prekosion, bann lapopilasion pran bann prekosion, nou pou, dan enn gran mezir, nou pou reisi konbat le varyan. Biensir, kan nou kone ki li pli kontazie ki varyan Delta, ebien, nou pa pou trouv nou dan sa sitiasion la. Epi, avek tou bann mezir ki nou finn met an plas, sirtou avek, kone, lafoul e tou, li pou permet nou fer sa, met tou bann dispozision an plas pou pa les sa varyan la propaze a enn vites ki pa kapav kontrole. Mintnan, vinn lor fermtir frontier. Wi, ou trouve, nou finn ferm frontier samdi, vandredi dernie, tar dan lanwit, ti ena enn kominike. Me anmemtan, dousman, dousman, ou pou al trouve ki tou pei pou al detekte le varyan la, hein. Li pa pou, o debi, wi, nou, dapre seki sitiasion ti prezant nou o debi, me mintnan, avek levolision, avek letan, nou pou trouv enn posibilite ki antie lemond pou detekte varyan. Se definitivman le, eski nou bizin kontigne gard sertin bann pei kot nou ferm frontier, eski sa pou marse ou pa pou marse? Mo sir ki letan pou dir nou. Me parski pou ariv enn ler ki ou pou trouv varyan Omicron prezan partou. Lerla, li pa pou ena okenn itilite ferm enn frontier ek enn sertin bann pei. Me mo krwar, le moman ki nou finn konn set nouvel e kan nou trouve Langleter finn pran bann dispozision parey, swivi par Linion Eropeenn, nou finn swiv enn tipe sa, le mem demars. Me avek letan, kan ou pou trouv varyan partou, li pa pou ena okenn purpose. Kan nou dir nou trouv li partou, wi, wi, definitivman, parski sirkilasion enn varyan, li osi vit, me nou pa kone, nou bizin, me ziska ler nou pa finn detekte li, me mo panse, ankor enn fwa, ou pa pou kapav anpes le varyan, mo pa krwar, nou bizin realis, parey kouma le Delta, ou kapav imazine, nou finn fer tes, fer tes, me ti ariv enn moman ki, wi, nou trouve pe Delta ti deza prezan. li pou enn mem senario ki nou kapav trouve dan lavenir, li pa ena nanye ki pou diferan. E tou pei pe trouv mem zafer, hein, se lamem senario ki nou osi, nou, kelkepar, nou pou al trouve. Epi, biensir, nou pou bizin aksepte, epi bizin kontigne travay, bizin kontigne fer enn manier ki so linpak lor lasante, sirtou, li plis enn preparasion ki ou bizin fer. Le varian vini avek so lintansite ki li kapav propaze. E mintnan, nou pa ankor konn laseverite, parski li pa kler, parski kanmem, nou pe gagn bann informasion depi Sidafrik, me kan nou pou konn linpak, nou konn laseverite avek le varian, seki pe amene, bon, la, nou, le bi, se ki nou fini fer tou preparasion. Dan ninport ki senario nou ete, nou bizin pre pou fer fas avek sa. Dokter Raphaël, avek tou sa letan ki kanpagn vaksinasion pe fer la, Pharmacovigilance Committee, eski inn fini gagn rapor par rapor bann ka avan kot ti ena bann ka sispe ki ti enn doz vaksin ki finn gagn konplikasion ou koz enn dese, petet pa? Wi, mo panse ziska lindi nou pou fini gagn rapor la. Vi ki mo ena enn, si mo pa tronpe, mo ena enn kestion parlimanter osi lor la, mo pou gagn, le rapor li preske pre. Mo pou definitivman informe. Dernie kestion, ziska kone konbien rapid antigen test inn fer, pou sa semenn la, konbien pozitif? Bon, mo pena informasion la avek mwa, hein, ben, an mwayenn, par zour, nou fer enn milie de test, hein. La, li'nn diminie. An dot mo, kan mo pe dir ou, nou test PCR osi, li'nn konsiderableman diminie. Le rapid antigen test, si ou pou al vizit bann COVID testing centers, li nepli sa sitiasion ki nou ti trouve o debi novam la, hein, li vremem enn diferan sitiasion, me kanmem, e le nonb de pozitif ki nou detekte avek le rapid antigen test, sa osi finn diminie. Me nou pou ena enn kominike kot nou pou donn sa bann informasion. Ben. Enn dernie kestion. Bon, konsernan louvertir, fermtir de frontier, nou trouve ke Lind osi dan enn sitiasion inpe anviab. Eski ou panse nou bizin ferm frontier avek Lind? Kouma ou panse? Non, me anfet, Lind ki finn fer, ki li ena. Nou bizin get sak pei so kontex. Sak pei so kontex, seki le nonb de ka ki zot pe gagne dan bann pei. E osi nou bizin get sa, lefe ki liver pe rantre dan sertin pei, hein, nou bizin, lamem kot ou gagn pli boukou, bann lagrip, lakontaminasion e tou. Me sak pei, dapre so sitiasion ki li ete, dapre so program de vaksinasion, dapre bann mezir ki li kapav pran, li pou pran bann mezir kot li pou fer enn manier ki li pou anpes lapropagasion a enn vites. Lapropagasion pou ena, me plis ou pran sertin bann mezir, ou kapav limit li, e anmemtan, ou permet ou sistem de lasante kapav kontenir, hein, linpak ki sa pou amene. Me sa bann pei, sak pei pou ena zot prop mwayin de, ou kone, mwayin de kontrol lasitiasion, zer lasitiasion. Mersi boukou, pou enn prosenn.